Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа напдыркын 2012 шықәса рзы. 94 шықәса зхыҵуа ари ахыбра иаздырхиаз апроект ҿыц ахаҿра аԥсахит. Ахыбра ахаҭа аԥсахрақәа алагалан абиблиотека аусура иацу аҷыдарақәа ҳасаб рзуны. Араҟа иазгәаҭоу аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа зегь хыркәшахоит маи мзазы. Абри азы аҳәамҭа ҟаиҵеит аԥыза-министр Беслан Быҭәба. Аԥыза-министри амилаҭ шәҟәыԥхьарҭа аиҳабы Борис Ҷолариеи аргылаҩцәа реиҳаби ахыбраҿы имҩаԥгоу аусура гәарҭеит, иалацәажәеит иара убас иаахәатәу амыруга ҷыда, амилаҭ библиотекаҿы амыругақәеи аҩнымаҭәеи разыԥшаареи раахәареи рнапы ианҵоуп акультура аминистрра. Ельвира Арсалиа излазгәалҭаз ала, иаарласны иҿаҵахоит урҭқәа зегьы. Урҭ архитектуратә баҟақәоуп, уа ареконструкциа аҭахуп, иара убра аус зуа аколлективқәагьы дара аус руртә, рыԥсҭазаара, нас, иаҳа иманшәалахаратәы аусқәа нагӡатәуп. Иазгәаҭатәуп абиблиотека аиҭашьақәыргыларазы аԥара шазоужьыз 2013 шықәса рзы. Уи аахижьҭеи аргыларатә маҭәахәқәеи иара убас атехникеи рыхәқәа акырӡа ихалахьеит. Аха убас шакәугьы, аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ирзаԥҵәоу аԥара азхар алшоит аусурақәа иаарласны ихыркәшахар, иҳәеит Беслан Быҭәба. Акыр шықәса ҵуеит араҟа иҟоуижьҭеи аҳәынҭқарратә хортә капелла. Ари ауада хәыҷ аҿы 15 шықәса раахыс аиҭашьақәыргыларатә усурақәа аӡәгьы имҩаԥимгац. Аԥыза-министри акультура аминистри аҭааит иара убас ацәыргақәҵатә зал хада. Ари азал декабр мза 2012 шықәса раахыс аус ауӡом. Ахыбра аҩбатәи аихагылаҿы усҟан иҟалаз абылра ацәыргақәҵатә залгьы ааханаҭеит. Иара убасҟан ишьақәырӷәӷәан азал ашьақәыргыларазы апроекттә смета, аха уи ақьаад аҿы ишыҟаз иаанхеит. Аԥыза-министр Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла аиҳабы Адгәыр Ӡиӡариа дақәиргәыӷит ацәыргақәҵатә зал аиҭашьақәыргыларазы илшо зегь шыҟаиҵо ала. Иара убри ахыбраҿоуп иахьыҟоу аҳәынҭқарратә картинатә галереиагьы, уи иаԥҵан 1964 шықәса рзы. Агалереиаҿы иҵәахуп амилаҭтә ҟазаратә ԥҵамҭақәа, аха иазгәаҭатәуп асахьақәа рыҵәахразы аҭагылазаашьа шыҟам. Ахыб ҳзаарҭеит анцәа иҟынтә аҳәынҭқарра, уи иаҳхырхәон, избанзар, есымшақәа кылсуан, аведрақәа, саҭамыз алагьанқәа аҵаргылан, убас ҳаман. Жәлар рырҿиаратә республикатә центр ахыбрагьы аҭагылазаашьа уадаҩуп, араҟагьы аиҭашьақәыргыларатә усқәа мҩаԥгамзар ада ԥсыхәа амам. Аԥыза-министр Беслан Быҭәба иажәақәа рыла, ари ахыбра рхыԥхьаӡалахоит Урыстәыла Аԥсны ианаҭо ацхыраарала ишьақәдыргыло обиектқәа рахь, хатәы мчқәа рыла уи аҟаҵара ҳалшом, иҳәеит аԥыза-министр. Кама Ашьхаруа, Асида Малиа.